Lentsweng la Modimo le sa etseng diphoso. Modimo o beile ditaba tsa ona bakeng sa rona le kereke ya hae hoseng hona. Lengolong la pele la Timothea kgaolo ya botshelela ho tloha ka temana ya botshelela ho emisa ka ya 21. Timothea wa pele kgaolo ya botshelela ho tloha ka temana ya botshelela ho emisa ho ya 21. 1 Timothy chapter 6 from verse 6 to 21. Ungkhulele awufile wena lifula likhule unumrena raka wena rateha ungkhulele Timothea wa pele kgaolo ya botshelela ho tloha ka temana ya botshelela ho emisa 21. 1 Timothy chapter 6 from verse 6. Efela borapedi ha boena le ho kgolwa ha pelo ke leruo le leholo. Hobane ha re akara tlisa letho lefatshe mme ho a bonahala ho ba re sita ho ya le letho ha re le tlohela. Mme ha re na le dijo le diaparo a re kgolweng ke tsona. Empa ba ratang ho rua ba wela melekong le lerabeng le ditakatsong tse ngata tse sa utlwahaleng, tse senyang, tse tibisetsang batho timelong le tahlehong. Hobane lerato la leruo ke motso wa dibe tsohle. Ba bang ka ho le lakatsa ba kgelohile tumelo mme ba itlhabile ka mahlomola a mangata. Ha ele wena he monna wa Modimo, se sefa ntho tseo mme o mathele ho loka le borapedi le tumelo le lerato le mamello le mosa. Lwana ntwa e ntle ya tumelo o hape bophelo bo sa feleng bo o bo bileditsweng ka moo o seng o ipoletse ka teng ka bokgabane pela dipaki tse ngata. Ke o laela pontsheng ya Modimo o phedisang ntho tsohle le pontsheng ya Jesu Kriste ya pakileng nnete ka boipolelo ba bokgabane pela Ponse Pilato. Ke re boloka molao o sena le theba le ha e le sekodi. Morena wa rona Jesu Kriste a tle a be a fihle eo ponahalo ya hae e tlang hlahiswa nakong ya teng ke eo e leng ya lehlohonolo ya matla a notshi, mmusi wa babusi le morena wa marena, e leng yena notshi ya nang le ho seshwe, ya ikahetseng leseding le sa atamelweng, eo ho seng le a mong ho batho ba kileng le batho ya kileng a mmona, eo ho seng ya ka mmonang, eo hlompho le matla a sa feleng e le tsa hae. Amen. Laela ba ruileng tsa mehla ya jwale hore ba seke ba ikgohomosa, ba seke ba tshepa moruo o sa tiang, ba mpe ba tshepe Modimo o phelang, o re fang tsohle ka bongata re tle re thabele. Ba sebetse se molemo, ba atelwe ke mesebetsi e molemo, ba abele ba bang ba fane, ba ipokelele letlotlo mehleng e tlang le nang le motheo o molemo, ba tle ba ruwe bophelo bo sa feleng. O ho Timothea boloka hle se beilweng kalosong ya hao, o tshabe dipolelo tsa lefela tsa bonyefudi le diphapang tsa tsebo e bitswang jwalo ka leshano, eo ba bang ka ho idumela ba kgelohileng tumelong ke hona. Mohau o be le wena. Amen.
lena ke lentswe la modimo mme e se ka modimo o ka le hlonolofatsa haholo rona bao ba file monyetla o seng hona hore re le hore nehe ho thabela tseo dirata Lerato ya mo re badileng teng ke tla rata fela hore Bibeleng ya Senyesemane re ballwe fela mantswe a temana ena ya botshelela eo re qadileng ka yona in the English version. Verse 6, 1 Timothy chapter 6. Yet true godliness with contentment is itself great wealth. Ke a leboha. Bohle re na le ho se kgotsofale. All of us, we are having a certain type of discontent in our lives. E mong le mong jwalo ka ha re dutse mona, ho na le ntho e sa mo thabising bophelong. Ho na le ntho e o robetseng o sa e kgotsofalla. E mong ho na le ntho ya tsohang a sa e kgotsofalla. Ho na le dintho ka hara bophelo ba hao tseo ka reng ha ne ke na le matla ne ke tla di fetola. It's because of discontent e teng ka hara bophelo ba hao. And this doesn't start now. E sa le ho tloha tshimolohong ha motho a botjwa ke morena. The seed was planted of discontent ka hara motho. Tlholeho bohle re hlahile re sentse re hlahela ka hara batho ba sa kgotsofalang. Re hlahela ka hara batho ba ho nang le dintho tse sa ba thabising. Mme sena se hahlamela bophelo ba rona ka tsela tse fapafapaneng. Mme ke rata hore tshebeletsong ya kajeno re shebe di discontent tsena, di unhappiness tsena, ho se kgotsofalle hona ho busang bophelo ba motho e mong le mong. Ntho e nngwe e re lokelang ho e hlokomela ke hore this is the first thing e la arohanya Modimo le Satan. Satan was part of the race of angels tsa Modimo. But because of this content, we iphumana a divorce le Modimo. And he was separated with God. Ka lebaka la ho se kgotsofala. Satan ha ka thabela maemo a Modimo o mfileng ona. Where he was positioned, he was not happy. Mme a dula a batla ho feta tseo Modimo mo fang tsona. Sena ke seo Paulus ya lekang hore lemosa sona ka lengolo lena la Timothea, mo a lengoletseng Timothea mmoho le rona. Ha Modimo o file sohle se tshwanelang motho, ebe motho ntse a dula a sa kgotsofala letsatsi le letsatsi. Jwalo fela ka Satane, qetellong o iphumana o nyenyefatsa boteng ba Modimo ka hara bophelo ba hao.
Hobane mahlo a hao a leruo ho feta ho tseo Modimo o fileng tsona. Ha o fa sena ho sa no batla se betetshana ho feta sena, hobane ha wa kgotsofala. Hona le mohlala o ke ratang hore ke o etse hore re be le kutlwisiso ya sena hantle. Hobane sena ke tjhefu ya bobe eo Efa ka ho loma apole fela a ileng a e fetisetsa ho Adam. Ya ba bobe bona ba ho se kgotsofale le ho se ikgotsofalle bo busa bophelo ba hae. Mme ka mora moo ya ba re buswa ke dintho tsena le rona. Ka mora tshimo ya Edene, motho ha ya ka ya eba sebopua se kgotsofetseng. Mme ra fumana re ba dibopua tse kgannwang ke moya ona wa se kgotsofale letsatsi le letsatsi le ho se ithabele. Even more than 2,000 years down the line, santsane re sa kgotsofala. Kajeno re na le sena. Hosane re batla se fetang seo re neng re na le sona kajeno. Ka mora nakwana ha re sa batla tseo Modimo a re fileng tsona. We want to replace them ka tse ding. And this has led to divorce ka hara malapa a mang. Ha re le batjha re labalabela hore ha nka hola ka lekana le ntate kapa mme nyeo. Ha re iphumana re le batjha mme re aparelwa ke mafu a fapafapaneng, o labalabela hore e ka nka be ke santsane ke le motjha. Re lakatsa ho kgutlela botjheng ba rona hobane we are not happy dilemong tseo re leng ho tsona. Ha ile ntjha e tswa fashioneng, re batla e ntjha e sebopeo se fapaneng le sa yona. Ke ka hoo re bonang re na le thepa tse bitswang antique ka hara malapa a mang. Hobane tafole ena le ha e se tswile fashioneng, re batla e tletle ka sebopeo se seng e ntse le ya kgale empa e nke sebopeo sa botjha hobane ha re kgotsofalle tseo re nang le tsona. Re alla le ho tletleba, re a imelwa ke mmele ya rona haeba ho feta ka moo e leng ka teng. Re lakatsa e ka be e le menyenyane ho feta pele. Ha e le kgolo, tletlebo ya rona ke hore ya re imela. E ka ba nyane hanyane. Ha ke na le ranta, ke batla hore ke be le e fetang moo, lekgolonyana le ke le be teng ka pokothong ya ka. Ha lekgolo le phatsima ka hara pokotho ya ka. Ke lakatsa hore ke fumane sekete le nna ke tshwane le batho ba bang. Ha Modimo mpha sekete o nkgonolofatsa ka sona, ke batla dimilione hobane jwale nna ke batla ho bitswa millionaire. Sena ke seo se kgotsofale ho se tlisang ka hara bophelo ba motho. Ha ke dula ka hara mokhukhu, ke rapela Modimo hore ha nka fumana kamorenyana mo nka senyang hlooho le bana ba ka, ebe Modimo mpha kamorenyana eo. Kamore e le nngwe e isa takatsong ya tse 2 kapa tse 3. Ha o so fumane ntlo e nang le dikamore tse 3, o sheba across the street o bona mansion, ore ha Modimo a ka mfa mansion o tshwanang le wa baahelane ba ka. Discontent e etsa re shebe pele ho feta ho tsepamisa mahlo moo re leng teng kajeno. Kajeno lena o na le mosebetsi wa matsoho o ileng kgale o rapela Modimo hore ha nka fumana fela mosebetsi wa matsoho, ka sebetsa mosebetsi o ileng wa ditoro tsa ka, Modimo ha o ka mpha ona, nke ka hlola ko kgathatsa. Hosane ha Modimo o kentse mosebetsing ona, ha o kgotsofale, o batla maemo a hao a phahamiswe. O tsosa morusu ka hara mosebetsi ona, o hlohla batho ba moya, wena ya neng a rapela Modimo hore a o fe mosebetsi ona. O batla maemo a fetolwe ka hara mosebetsi ona, a sute bophelo ba hao, e seng ba batho ba bang. Hobane ha o kgotsofale. Ho na le ho bophelong ho sa re thabising,
Hobane re tswetswe ka ho se kgotsofale ebile re tswaletswe ka hare ho se kgotsofale. Re tswetswe re le dibukua tse sa thabang. Ke ka ho ntho ya pele o tla utlwa ke seboko ho tswa ho lesea. Hobane ha thaba, ha kgotsofala. Ho se kgotsofale ha nakwana ha se ntho e mpe, empa ke se etsang re dule re hahamalla ho tswela pele bophelong le ho ntlafala. Empa bothata ke ha ho se kgotsofale hona ho isa moo re iphumanang re botsa Modimo dipotso. Re sa thabele seo e leng thato ya Modimo ka bophelo ba rona. E ba se lobokanya le ho kopa-kopanya bophelo bo Modimo re fileng bona. Kajeno re na le ditsela tse 5 tseo ke batlang ke akaretse tshebeletso ena ka tsona, tse re hulelang fatshe semoyeng ka dintho tseo re kopanang le tsona. Ntho ya pele, ditakatso tsa rona tsa botho. Di isa moo re sa kgoneng le ho iphumana re thabela katleho ya motho e mong, hobane ke lakatsa seo a nang le sona. Mme ka ho se lakatsa ke bona se sa mo tshwaneng. Mme sena se etsa ke hulele fatshe bophelong. Ho ena le ho itswellisa pele. Ke fumana ke ba stagnant ka hara bophelo, hobane ke batla ho tshwana le motho e mong, ho feta ho itshebeletsa, ho ntlafatsa maemo a ka bophelo. Ntho ya bobedi ke tjheseho e hlokang taolo. Uncontrollable ambition. Ena ke takatso le tjheseho ya ho batla ho bona e le wena mohlodi ka mehla. Ha o sana tsebe hore ho shwa batho ba bakae, ho lemala batho ba bakae while this is proceeding. Re fumana batho ba bang ba fetoha mahlatsipa ka lebaka la ho se thabe ha batho ba bang. Re fumana batho ba bang ba tshella batho ba bang tjhefu ka lebaka la ho se thabele ntlafalo ya batho ba bang. Re fumana batho ba bang ba senyetsa ba bang mosebetsi because of the discontent eo ba nang le yona ka ntlafalo ya bophelo ba motho e mong. Tjheseho ena ya ho se kgotsofalle seo o nang le sona, ha e tlala ka hara bophelo ba hao, o senya maphelo a batho ba bang hobane ba hao bo sa tsitsa. Ntho ya boraro e re hulelang fatshe ke moya ona wa ho nyefola dintho tse ntle ha re di bona. Ho ena le ho babatsa batho ba bang ha re bona dintho tse ntle ho bona. We become so critical, fihlela re fumana re heletsa botle bo Modimo a bo beileng bathong bana. Hona ke mokgwa le tlwaelo ya ho bua fela o sa tsotelle. Wa ikile ka e palama koloi. Ho ena le hore well done. Modimo o bless it. O fihlile jwang moo? Nka etsang hore le nna ke fihle moo? Ke a itseba koloi eno ha ena lebelo. Nyefolo tsena ke tsona tse etsang batho ba bang ba iphumane ba inyatsa ka lebaka la dintho tseo re di buang ka melomo ya rona, mme re batho se seriti. Ntho ya bone e re hulelang batho ba bang fatshe ka yona ke moya wa ho dula re tletleba, becoming complainants instead of appreciating life le tseo Modimo re fileng tsona. Sohle bophelong re fumana se phoso tsa rona ke tsa batho ba bang. Ha hona moo re nkang blame ya dintho tse etsahalang ka hara bophelo. Ha kerekeng dintho di sa tsamaye hantle ke ntateng eo kapa mmeng eo, nna ha ke nka responsibility ya hore mohlomong hona le ntho e ke sa e etsang hantle. I become a complainant letsatsi le letsatsi instead of becoming a builder hore dintho di tsamaye hantle. Ke supa ka menwana, mme ha ke nke boikarabelo ba dintho tseo ke lokelang ho nka boikarabelo ba tsona. Ha re na teboho esita le ha sohle seo re nang le sona, re na le sona ka lebaka la Modimo. Ntho ya bohlano e re hulelang fatshe jwalo ka badumedi ke kgalefo e senang taolo, uncontrollable anger. Mantswe a kgalefo ao re a ntshang ka melomo ya rona ha re bua a bolaya meya ya batho ba bangata.
re sa hlokomele kotsi ya mantswe ana, hobane ha re tsotelle. Se re laolang ke ho se kgotsofale ho ka hara dipelo tsa rona. The discontent, when it go out of control, but ba bang e ba di-casualty tsa this uncontrollable anger eo re nang le yona ka hara bophelo bona. Mme e etsa re fumane re lemaditse batho ba bangata bophelong bona, hobane ha re a thaba ebile ha re kgotsofalle. Sena se etsa hore ha o ya selomong o ilo wela, you drag other people with you because you are not happy. Le moha batho ba o tsamayang le bona who are not happy, le moha batho ba o ipapisang le bona who are discontent about their state of life, they will drag you when they fall into the pit, ba wela le wena, because they are not happy to see you more than day. Benjamin Franklin, when he declared this, or contentment makes a poor man rich, discontent makes a rich man poor. Contentment makes a poor man rich. But discontent makes a rich man poor. How no le morui modimo o file. You are busy dragging yourself down the state or the status of being poor. It's your own doing. Ase modimo o entseng se. O se kgotsofale ke kankere e jang moya le ho qeta. Motho o fela a sa tsebe o ntse qetwa ke eng. Bophelo ba hae bo a rothofala, mme re bona o ntse bo apowa le ho fela hobane ha e kgotsofala. Ha re sa thaba, ha re kgotsofale. Ha re sa kgotsofala, ha re thaba. Discontent make us not to be happy. And when we are not happy, re iphumana re sa kgotsofala. Paulus o bolela Timothea hore borapedi bo re leng ditho tsa bona, bo re leng karolo ya bona, bo hloka kgolo ha pelo, to become content. Pelo e kgotsweng, a content heart, ke e kgotsofalletseng seo o nang le sona at this point, not beyond that point. O tswela pele hore ke leruo le leholo, ke letlotlo leo modimo a o fileng lona. Ha re tla lefatsheng in verse 7. Timothea hore re tlile re sa fupara letho, mme re tlo kgutla le rona re sena letho. Mme sena se etsa hore re itemohe hore dintho tseo re nang le tsona re santsane re na le nako ya modimo, re di kgotsofalle hobane modimo ka lerato la hore o re file tsona. Le ha re tloha lefatsheng lena, tsona dintho tsena tseo re sa di kgotsofallang, le ha re di file, re tlo di siya, mme re kgutlele hae re sa fupara letho. Dijo le diaparo tseo re nang le tsona kajeno, ha re kgolweng ke tsona re santsane re na le tsona, mme re kgotsofalle tsena tseo re nang le tsona, ho feta moo e tla ba thato ya modimo hore re fuwe ho feta moo. Let's not be prescriptive hore modimo a re fe eng neng jwang. Mo re leng teng kajeno, where we are positioned today, tseo re nang le tsona kajeno, ke ka lebaka la modimo. It's not because of our salaries, it's not because of our wisdom, it's not because of our contacts tse re nang le tsona le batho ba bang. Le ha re ka ikutlwa e ka re lahlehile, ha re rate re nyahame, e ka modimo o re lebetse. Ha re kgotsofalleng maemo ao modimo re file ona, hobane meharo ya ho batla tse fetang moo di risa melekong le lerabeng le ditakatsong
tse ngata. Motso wa sebe seo re se bonang ka jeno ke lerato le fetelletseng la ho batla ho bua ho feta mona le teng. Le haeba o thabile mo leng teng ka jeno, kapa o sithabetswe ke maemo a o iphumanang o le ka hare ho ona, e mong motho motsotsong ona ha tsebe o thabile kapa ha tsebe o hloname, o mahareng fela. Seo ha se taba, seo leng taba ke hore mo leng teng hona jwale, you are positioned by God to be there. Thabela maemo a hona jwale, o keke wa fetola, o keke wa change. Haeba ha wa thaba ka jeno, haeba Modimo o ne o batla hore o thabe, nkabe a o file hore o thabe. Haeba o thabile hona jwale, mme Modimo ana batla hore o hloname ka ho panya ha leihlo, ekabe Modimo a entse hore o hloname, empa o tlohetse maemong ao hobane a tseba hore ke maemo a o tshwanelang o be ho ona ka motsotso ona Easter le ka hora ena. Baisraele hore ba iphumane ba le bosuleng ka hare ho kgoleho Babilone, ha se hobane Modimo o ne o sa ba rate, empa sena e bile karolo ya kgalemelo ya Modimo le ho ba bontsha mohau ka tsela e kgethileng. Kgotsofalla maemo ao o leng hona ka jeno, le haeba o soka o ikutlwa eka hobaneng o le ka hara ona o ipotsa dipotso, empa dumela ha ke re lebaka le teng, hobane Modimo dumelletse maemo a dikoloto a bofutsana a bohloko bo qetang motsotsong ona. There comes a time mo Modimo a tla tlosa dintho tseo kaofela. Sebedisa maemo ao leng hona hona jwale ho fihlella ho hong bakeng sa ka hosane. Stop focusing on development tsa batho ba bang. Sheba ana ao leng hona. Rena, how do you change maemo ana ao leng hona for better? Ntle le hore o monele batho ba bang when their things are getting better. Maemo ao iphumanang o le ona ka jeno a sebedise hore o improve dintho ka hara bophelo ba hao. Nako e ngata ya bophelo re qeta re nahana ka maemo le ho senya our surroundings ho feta ka ho ntlafatsa our surroundings. Ha re sebedise nako e jwalo ya maemo a rona a le monate, a le bosula, ho sesefa sohle, ha re matheleng ho loka le maemo ao re leng hona hore a ntlafale. Se ka dumella maemo a hao a bophelo a jwale to influence le ho ba le kgahlamelo bophelong ba hao ba ka hosane. Bothateng bo bong le bo bong se re kgothatsang ke hore fela re ikgothatse ka hore re ikgotsofalle, mme sena ke setlhare se tla etsa re se ka ra utlwa boima bo re leng ka hare. O tla dula o tletleba ka maemo a hao, kapa o tla lelala o shebe pele. Tlohella ho tletleba, tlohella ho ingamangama. Se ka qeta nako e ngata ya bophelo o le setletlebi ho feta ya tlang ka tharollo mathateng ao leng hona. Thato ya Modimo ka bophelo ba rona ha se pheletso ya bophelo, empa ke leeto. The will of God is not a destiny for our lives, but it's a journey, and a continuous journey. Don't turn the will of God as the destination of what God put in place for you, but take it as a journey which is rolling, and the destination will come when God says so. Hona le mo ke badileng ka hore ha ba tshwaruwa ba fihla tsatsi la pele tjhankaneng, when they are admitted in the prison, ba fuwa keletso ena ya hore ba behe hloho ya bona mona moo ba leng teng hona jwale. Ha o qeta letsatsi o ntse o nahana ka tse fetileng,
tseo beileng mo leng teng. Le ka moo e ka be o entse ka teng o feta ka moo o entseng ka teng. You are just wasting your time. Because you cannot undo anything e seng e etsahetse. Your focus must be where you are. Hona jwale. Hobane sena sa ho nahana ka tse fetileng le hore nka be ke sa etsang hore ke be mo ke leng teng. They are just messing up the progress ya bophelo ba hao ho tloha moo o leng teng. Sena se thunthetsa le ho diehisa tswelopele e tlamehang e be teng ka hara leeto la hao la bophelo. Phela jwale se ka phela hosane kapa maobane. Live today, don't live yesterday. Don't live your tomorrow. Your yesterday and tomorrow are already in the hands of Almighty. Mme ha ona letho tseo tla di etsa ka tsona. Ho fihlela o fihla in your tomorrow. You must come into grips le nnete ya hore o mo leng teng. Convince yourself hore mo ke leng teng hona jwale, it's where I am, but it's not forever. At this point, from the last one, you are going to settle mo Modimo a batlang hore o be teng. Nako ya tla mo Modimo a tla re, this is a place mo settlang teng. As long as you are still satisfied and content, hore mo leng teng ke mo Modimo o beileng teng. And make peace with it, hore Modimo ha o beha moo ka phoso. You owe it to yourself, le motho ya o ratang ya o atametseng, hore o kgotsofalle maemo a hao a tla tsebe ho kgotsofalla maemo a hao. You owe it to the person across you, hore ha o ikgotsofalletse, you won't go and grab maemo a hae wa etsa hao. You don't know the position e motho eo a leng ho yona, how painful it is. From Facebook, o ka bona eka motho ena o phela bophelo bo monate and envy to be where he is, only to find he's in more pain than the pain you are experiencing. Kgotsofalla maemo ao o leng hona ha jwale. Some of us, we are messed up left and right ke bophelo ka lebaka la hobane we don't become content le dintho tseo Modimo o re beileng ho tsona. We feel bad about dintho tse fetileng, and therefore sena se etsa re hulelwe morao. We are dragged behind ke dintho tsena hobane we cannot focus on the future. Re dula re nahanne dintho tse fetileng. Hoja, only if, but we cannot say I'm going forward. Ka bophelo ba ka. The key to a better future, we must stop trying to be better than we are, but we must allow God to better our lives. Ka tsela tse fapaneng le tsa maoba. Mme sena, Timothea o re senolela sona ka hore mo re leng teng ka tjena, a se choice ya rona, but it's through the sovereignty of the Lord hore re be mo re leng teng. Mme re ka sebeletsa Modimo mo re leng teng hona jwale, ka seo re nang le sona hona jwale. Motho e mong tla re ha ne ke kgona, mme ke tla fa Modimo. Why don't you give God ka seo nang le sona hona jwale, rather than postponing o bontse hore Modimo ha o ka mpha ke tla o sebeletsa? Why don't you prove yourself by doing something with what you have now, so that God can trust you about tomorrow? Modimo tla o tshepela hosane fela if you can prove yourself ka hona jwale. You can glorify the Lord with what you have, with who you are, with where you are now. If you complain, when you become a complainant, I have very bad news for you. How do you tletleba ka hore koloi ena ha e tshwane le ya mang, ntlo ena ya ka ha e tshwane le ya mang, diaparo tse ke nang le tsona di tabohile? You are taking the Lord, because you are pointing finger to the one who gave you. So the question e o re salang ka yona ke hore re dumela ho Modimo ho fihlela kae? Re dumela matleng a Modimo ho fihlela kae? Re fa Modimo sebaka ka hara bophelo ba rona ho fihlela kae? Na re dumela thatong ya Modimo? Na re dumela hore maemo ao re leng ka hara ona
re tla tshwasologa ka hara hobane Modimo is still in charge ka hara bophelo ba rona. Sena se re tlisa ntlheng ya ho qetela ke batlang ho qetela ka yona. Ntho e nngwe fela e tlamehang hore e re tshware, re itshwarella ka yona. Yona ke hore re tseba Jesu. Mme ho tseba Jesu, ho holela haufi le Jesu, ho hamalla ho ba haufi le Jesu, ho re isa haufi le Modimo le ditlhonalafatso tsa hae. Ha hona ntho e nngwe tlase lefatshe eo re ka e tsebang ho feta ho tseba Jesu, mme re tsebe Modimo ka Jesu. He is the introducer ya rona ho Modimo, hore re tsebe Modimo. Mme re lokela ho itshwarella ka yena ka dinako tsohle, maemong ohle. Eba ba Efeso chapter 1 verse 3, it says, we have been blessed with every spiritual blessings in the heavenly places in Jesus Christ. Ha re tseba morena Jesu, eba bophelo bohle bo tla re kgotsofatsa. Maemo a le bosula, maemo a le monate. Morena Jesu must become the center ya bophelo ba rona. Ha o se jwalo, lefatshe le menate ya teng le dikgwedi tsa teng di tla re hohola, di re ise mo lefatshe le batlang re isa teng. Circumstances, even happy ones, can never replace the soul which is longing for God. Ka hara lefatshe lena. Ha re sheba tsena ka kganya ena, eba o se kgotsofale kapa o se ikgotsofalle, re tla fumana e le boetsadibe bo makatsang, mme re tla iphumana re le dibukeng tse seng hantle pakeng tsa rona le Modimo wa rona. Ikgotsofalle, kgotsofala, become content with the position in which you are. O tlile o sena letho, o fuwe, mme seo se fuweng se kgotsofalle, hobane ha o tloha o tla se siya. Kreste maobane ka jeno le ka hosane, e dutse le morena.